Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat herbal semuanya. Seperti biasa kami akan menawarkan produk kami, yaitu formulasi herbal atau gabungan komposisi 5 macam herbal. Formulasi ini adalah formulasi buat batuk pedak atau kering, demam, dan disertai pilek. Dengan komposisi serigunggu, daun saga, sambiloto, meniran, dan begagan. Masing-masing produk ini tetap tidak mengurangi khasiat masing-masing secara umum ya. Dan formulasi gabungan ini berdasarkan tim ahli dari UD Tazaka, Sukoharjo, Indonesia. Dengan adapun cara minumnya atau cara mengkonsumsinya, pagi dan sore 1 kapsul. Jadi serigunggu 1 kapsul, daun saga 1 kapsul, sambiloto 1 kapsul, meniran 1 kapsul, dan begagan 1 kapsul. Diminum secara bersamaan. Insya Allah bermanfaat dan berkhasiat untuk batuk pedak, disertai demam dan pilek. Adapun cara minumnya, sebelum makan ya, 1 jam sebelum makan. 1 jam sebelum makan, insya Allah dengan izin Allah mampu mengobati batuk pedak, disertai demam dan pilek. Dan produk ini diproduksi oleh UD Tazaka, Sukoharjo, Indonesia dengan masa expired tahun 2023 sambilotonya. Insya Allah rapi dan aman dan terpercaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.